Chi wedi bod mewn ysgol ar hyn o'r blaen? Na. Na. Beth yw'r pethau hyn? Gwedwch wrtha i, os ydych chi wedi bod o'r blaen, pam bod rhain fan hyn? I fai dal o pensil. Ti dod o bensil fyna i gael gweld. Rybod. Beth oedd y twll? Inc. Da iawn. I roi inc mewn fyna, ac oedd hi'n plentyn ar cyfrifoldeb o rhannu'r inc, a dyna beth yw hwn. Mewn mae'n hyn yn rhoi'r peth oedd yn dala'r inc, ac oedd yn dod i rannu'r inc. Cymera di. A tithe. A fan hyn, wrth gwrs, oedd y milltir. Ac fe fydde gydag os gwialen yma. Oedd gwialen gyda'r milltir pryd hynny. Oedd dim lot. Nôl yn yr amser yma, oedd dim mis yn yr ysgol. Pethau fel yna wedi newid, diolch i Drefen. A milltir fydde yn yr ysgol, ac fydde gialen gydag enamad iawn. A nhw wedi rhoi'r gialen yma, a gialen fedw. A unrhyw un yn gwneud unrhyw beth o'i le. Dim o'na. Dim fel yna maen nhw nawr, ife? Diolch am hynny. Ac wedyn ni... Beth oedd hwn dda? Ti'n gwybod? Ie? Gweud pwy oedd di dod mewn na. Fel pwy oedd di cael cwestiynau neu beth. Ie, reit. Rwy'n arall yn cynnig? Fel o fashion calculator. Da iawn, mae hwnna'n ateb da, ynddo fe? Old fashion calculator. Ie, da iawn. I gweithio sons mas. Da iawn, ie. Edrychwch chi, sawl un sydd am bob pres? 10, da iawn. Sawl pres fi? 10. Da iawn, faint hwnna? Da iawn, reit. So chi'n gallu gweithio sons mas ar hynna.